Archbishop uria utongeretie kanisa ya Methodist niwe Isaia Dee, munini wa ngavana kauntini ya Meru Mutuma M'Ethingia, abunge Dan Kili na John Paul Murigi amwe na atongeria bangi ba kindini na gisiasa ni bakinyite kiri mambura ja maromba kanisene ya Methodist ya Kiengu. Mwandiki munene wa kanisa iji niwe John Maromba akiaria augite kwina bata ya kuunjia thiri na urumwe na gucokaniria Akristo ba kanisa iji iria ithiritwe yathukani gwa kagiita. Nawe Presiding Bishop Dee atumiritie na kwira Akristo bonthe baria ni etikia ba ndini iji bakagia ugwa niuntu nandi kwina urumwe kanisene iu. Marion Karugi ni akurikithia. Kanisene ya Kiengu Methodist Circuit, Akristo ni bethiritwe bena kaita keya ka gukumia Murungu, na aria bakuliungiri ni Presiding Bishop o Muyaru Isaya Ndeye, Conference Secretary o Mweru John Maromba, Bishop Muthure wa Nyambene Doctor Kinoti Anampio, na ituri wa mauta bangi, na kinya atongeria ba kisiasa, ario munini wa gavana Mutuma M'Ethingia, mubunge wa Igembe Central Dan Kili wa Karitho, mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi, na bangi babaingi. Bakiaria, ni bacokeretie Akristo nkatho nontu bwa uciumia na maromba kuthura atongeria bangi nikenda kuthiria ndwa na nkucanio iria iri kanisene iji, bakiuga riu kanisa niorete na ntumiri ni ikinyire bonthe ati utindwa ringi. Kwanza nataka kumshukuru nyote Wakristo kwa maombi mliokuwa nayo for the peace of our church and our church to be reconciled, healed and united. Tell the world, tell the country, tell our people that the Methodist Church is reconciled. The Methodist Church is in the process of healing. The Methodist Church is back to unity. Your humility and the blessing that God has given you has made our church to be what it is now. There is a lot of peace in the Methodist Church in Kenya. Iturari tuutiyirwa kinya ni antu bara batu support ngugi ya mission, bara betawa partners. Batutiyira bara baturutaira ngugi, twaruta nabo ngugi bakuma Korea, bakuma UK, bakuma USA. Kuntu kuu kwonthe, Presiding Bishop nara akenda twita, ndi nyuma eke, turweta America, twite UK, twite Korea, nikenda ngugi yetu ya mission yumba ucokanirua. Nitakuwa nyuma yake kufanya hayo yote ili kwamba kanisa letu liendelee. Ituria tukiuruana muno guku kwetu, na twauruana utibio twonaa. Kaba umwe akenama akinywa nungi aitia. Nontu twaria kwinama ukinywa, twinthe tukawa. Twinthe twawa, indi imbi twona? Ni miario awete mbaru munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia. Asante kwa Mungu kwa sababu kanisa letu limerudi katika mizizi yake. Kana ni atia bukwona loi ya Methodist? Kanisa letu limekuwa kwa hali tata, limekuwa kwa shida kidogo kwa miaka ambayo si michache, na watu wa Methodist tumeomba mpaka hali ikafika, tukiona watu fulani, Bwana PB, tunataka kuepa, hatutaki kuhusishwa nao, na ni mandugu zetu, na ni dada zetu, na ni watu ambao tunatoka nao katika kijiji moja, ni watu ambao they are co-owners of this great church ya Methodist. Lakini kwa sasa naona wa Methodist wote tuko free. Ni ara PB Ndeye arombete Akristo kurekanira na kugwatana njara rwendone rwa ukuria kanisa iji. Tulitukanana, tukashambuliana, tukaambiana yote. Tukaambiana yote. But now, enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. As a church, we are telling the world, we are telling our continent Africa, we are telling our country, we are telling our church that now ni kumrudia Bwana. Nkiripotera Weru Wikendi kuma Kiengu Methodist, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.